Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, acá gorir onora ze ziyót asó, yar mazé bála asó. Te hás gorí aziya eggúa báiyolla dol óiye, zibar nam niki Muhammod Yunus, Ending hoóde fara yían. Toi onora beggúne zano, goto 26 tarík final match óil, zeçé niki Nemere 2 adder Ending hoóde yían finalor mazé gil. Héçe bútore añárar bái zeno Muhammod Yunus asé, íbaye duwá dóri award hásil goijjé. Uggúa award óilde Best Player of the Tournament, ar uggúa award óilde Golden Ball, zibá niki Young Player of the Tournament buli hoiyóre diya za. Te aiyó sai añárar báiye ki hoitó sádde na. Nam óilde Muhammod Yunus, añár bafor nam óilde Hashimotullah. Añí táki de Mondur Doinor Andagor mazé. Añí óilam de héçe Bormat iskul foritam, sair kelas lóta foijjílam, ei efzohánai foijjílam. Ei Bormar mazé maa bala ónor fore, ei diya foijjí. Ei diya enor fore madrasat dhukki, háfes hánna foillám, beci céc gorónor fore añí jumat lóta honna foillám. Honnattú háli faile mottor asor, asor mazé futbolore kélitam añí. Ei futbolore kélonor fore morótot zaiyóre gaa gusól dúiyonor fore abbar madrasat zaitam bóde de. Te héndilla háli thaimor fore kélaitam, ar honnar thaim mazé honnare foritam. Goto bosór uggúa de Nemere Nemere kéla dil. Ére Merulla añárar Nemere Cé hoóde yíante añáre loil. Abbar e bosór uggúa kéla dil, zibá añárar Nemere Cé bóle Ending bóli hoiyóre síra gorí félail. Añáre híbattún furussaf bábe lainot ditu. Añára semi final kélailam, quarter final kélailam, kélonor fore finalot gelam. Finalot zaiyóre zibá Nemere 2 asé, ítarallá añára final kélailam. Kemforor maçor mazé te añára 1-0 loi, 1-0 loi kélailam. Te Ronaldor kélaré saitam. Ronaldor kélaré saiyóre añáttu beci beci, beca beci ki laito, gom laito. Ín sai saiyóre añáttu. Toi añí eggúa héttor mazé báfitam de, ítara kélar de héndilla eggúa añí kélaiyóre hoóñtte ítarar dóilla eggúa añí ki gorí fariyum. Keriya eggúa futbol player boni fariyum, enke añí ekka beca beci ki goittam, arzu goittam. Zettór mazé Ronaldo ítarar kéla saito zaitam, héttor mazé añí eggúa hére kéla faitam, ar añí gorí añí dóri ki goittam. Arzu tamannare gorittam, arzu goittam. Toi héndilla Rohingyar bútore kélai fare de héndilla player asé de híyan añáttun duniyar maincóre deháito mone hoór. Zendilla Europe countryr mazé asé de héndilla ódde añárar Rohingyar bútore asé de capacity héndilla barik asé de híyan ódde añárattun deháito mone hoór. Zibá kemfor maçor mazé kéla diyé, añárar Rohingya 37cán kemfor héndilla Bormar zila basi basiyóre, héndilla dec ókkol basi basiyóre kéla ókkol diyé de híbar mazé. Toi añáre diyan só diyé. Golden ball taken by Miss Golden Boy. Kéla diyé, fura tournament asé, híbar mazé champion buli hoiyóre ekkán só diyé, diyan diyé. Ekkán óilde fura tournament or champion, ar ekkán óilde gura fuaindóre young star buli hoiyóre ekkán diyé. Toi añáre diyan só diyé, alhamdulillah, ei duniyan só faiyóre añáttu beca beci kúci laiggé. Añí eggúa gura hale héndilla só hásil gorí faijjí de yían añáttu beca beci kúci laiggé. Toi héndilla yó ódde, aziya héndilla gura hale hásil gorí faijjí de héndilla ódde, muúmikká zaiyóre yó hásil gorí faribólla buli hoiyóre añí acá gorí. Toi añárar Rohingyar bútore héndilla bála keloya, strong keloya asé de híyan añáttun duniyaré deháito mone hoór, muúmikká dehái fariyum buli hoiyóre acá gorí. Añí ze sógan loiyí yían óilde player of the tournament. Tournamentor bútore champion, ziyán barik, zibá barik keloya asé, íbaré diyé de. Toi dutiyo lomboror só ziyán asé yían óilde young star, gura fuaindór, gura hale hásil goijjé de héndilla ekkán só, ze diyan añáre ki diyé, só diyé. Young star diyan asé yían óilde golden boot, golden boot diyé de. Toi yían óilde tournamentor bútore champion gán diyé, yían óilde golden boot gán diyé. Ar ettó diyan añí sóore hásil goijjí. Toi añár ziín dustó báiyain, gura gura báiyain ókkol kemfor mazé asó, añár dustó ókkol, híinottún ódde héndilla fonnare yó cúçi nodiyóre, héndilla fonnaye fonna fora foribo, boóñle boóñl kéla foribo. Ziyán boóñl kéla hoór yían gaar uore jisolla buli, pithi solla buli óre, gaalla buli óre beci bála. Te héndilla añárar Rohingyar bútore héndilla barik asé de híyan, añárattún héndilla barik asé de híyan, te añárattún duniyaré dahá foribó. Te héndilla wafes añárar Arkanor mazé añára zai fari fán beggúnottú dilor mazé híyan táa foribó. Yían honó añárar dec noó. Le añára aiyóre ekkán woton loiyí de hoiyé dinolla buli óre. Zendilla manúic uggúa góror mazé beraitó za maincór górot, héndilla añára beraitó aiccí de foror góror mazé, foror decor mazé. Toi añár hotá óilde eddúr.